Merhaba sevgili arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün pasta kıvamında portakal soslu kremalı bir kek hazırladım. İster çay saatleriniz için, ister özel günleriniz için hazırlayabileceğiniz bir kek tarifi. Önce kek hazırlama ile başlıyorum. 3 su bardağı elenmiş un. Bu aynı zamanda her zaman yaptığım, her zaman kabaran kek tarifi. İster kalıpta, ister borcamlarda, tepside yapabilirsiniz. Kek hazırlarken önce ayrı bir kabın içine unu eliyorum. Her zaman önce elenmiş unum kenarda duruyor. İçine bir çay kaşığı tarçın, bir paket vanilya veya vanilyalı şeker de kullanabilirsiniz. Bu defa bir tatlı kaşığı gibi, ama çok doldurmayın. Eğer yeni bir lezzeti olacaksa bir çay kaşığı kullanmanız da yetebilir. Ben sarı renk vermesi için kullandım. Sarı kök veya zerdeçal da diyebiliriz. Bir paket vanilyayı da boşalttım. Vanilyanın rengi neden öyle derseniz, o kahverengi şekerle yapılmış vanilyalı şeker. Hani doğal vanilya ile yapılmış bir şeker. Hepsini iyice karıştırıp kenara koyacağım. Sonra sıvıları hazırlamaya geçeceğim. Bu arada portakal kabuğu veya benim gibi turunç reçeli yaparken turunç rendelerinden kurutup kaldırdığınız turunç kabuğunuz varsa mutlaka koymanızı tavsiye ederim. Yoksa da bir portakal rendesi veya bir limon rendesi koyabilirsiniz. Evet, şimdi sıvıların yapıldığı bölüme geçelim. 4 tane yumurta. Önce yumurta ve 1,5 su bardağı şekeri krema kıvamına getirene kadar mikserle düşük devirde başlayıp yavaş yavaş hızlandırarak çırpma ile başlayacağım. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş rengi değişmeye başladı ve istediğimiz renk bu, kıvam bu. Bir su bardağı sıvı yağ veya zeytinyağı. Zeytinyağı da çok güzel olur, hiç merak etmeyin. Bir su bardağı süt. Malzemelerimin oda sıcaklığında olmasına dikkat ediyorum. Sıvıları çırptıktan sonra 2 aşamada un karışımını yavaş yavaş ekliyorum. Unu karıştırdıktan sonra mümkün olduğunca az ve yavaş yavaş karıştırıyorum. Hızlı devirde çalıştırmıyorum. Mikseri çalıştırmadan önce unların sağa sola uçuşmaması için şöyle bir elimle karıştırdım. Sonra düşük devirde çalıştırdım. İkinci parti unu da ekliyorum. Yine önce çalıştırmadan şöyle elimle bir karıştırıp sonra düşük devirde çalıştıracağım. Kenardakileri de şöyle bir içine alırsak
daha rahat çalışacağız. Evet, şimdi çalıştırabilirim artık. Bu arada kekin de kıvamı yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Kenardaki unları da aldıktan sonra yeterli. Evet, kek hazır. Ben büyük boy borcam kullandım. Önce fırçayla her yerini biraz zeytinyağı döküp yağladım. Kenarlarını özellikle. Servis yaparken daha rahatlık olacaktır. Kek hamurunun tepsiye eşit şekilde yayılmasını sağlayarak boşaltıyoruz. Bu kekin üzerinde hem krema katı hem portakal katı olacağı için kekin çok kabarık olmasını istemedim. Onu da belirtmeliyim. Yoksa daha küçük bir kalıba da koyabilirdim. Şimdi keki 160 derece fırına verdim ve ısıtmadan verdim. Onu da belirteyim. Şimdi o pişerken ben de kremasını hazırlıyorum. 1 litre süt, 1 su bardağı un, yarım su bardağı şeker. Şeker oranı tamamen size bağlı. Çok fazla şeker kullanmak istemediğim için biraz daha az koydum ben. Ama siz yok bizim hanemizde yenmez derseniz şekerini 1 su bardağından 1 parmak eksik de koyabilirsiniz. Çırpma teliyle iyice karıştırdıktan sonra ocağın üzerine alıyorum. Kaynamaya başladığı zaman altını kısıyorum. Bu kremayı bütün pastalarınızda da kullanabilirsiniz. İçine istediğiniz çeşnilerle tatlandırabilirsiniz. Kıvamı tuttuğunuz zaman eğer kaşığınızda kalıyorsa olmuş demektir. Hepsi akıyorsa sıvı demektir. Altını kapattıktan sonra gördüğünüz gibi bir parça 2 yemek kaşığı kadar tereyağı koydum. 1 paket vanilya koydum. Karıştırarak soğutacağız. Bir kenara koyup kaldırırsanız üzeri kabuklanır ve kullanımı rahat olmaz. O yüzden kremayı pasta yaparken de her zaman karıştırarak soğutuyoruz. Evet, bu arada kekimiz de çıktı gördüğünüz gibi. Bütün aşamalarda bütün katlar çok sıcak olmayacak. Portakal sos, krema, kek hepsi ılık kıvamda kullanılacak. 1,5 su bardağı filtre kahve ile ıslattım. Ama size tavsiyem portakal suyu ile ıslatmanız. Benim portakal suyum kalmadığı için bir kahve sever olarak hemen kahve ile ıslatıyorum çoğunlukla. Ama bu kekte portakal suyu çok yakışırdı. Kremamız da soğudu. Kürdanla her yerine batırdık ki daha iyi ıslaklık olsun. Kremayı ılıktan biraz daha sıcak olabilir ama ılığa yakın döküp her tarafına eşit gelecek şekilde dağıtıyorum. Bunu bir kenara alıp soğurken portakal sosunu hazırlayacağım. Portakal suyumu ben daha önceden sıkıp hazırlamıştım. Taze sıkılmış portakal suyu. 4 su bardağı. Gördüğünüz gibi onu da süzgeçten geçiriyorum. Pürüzsüz bir kıvam olması için.
Şeker oranı yine size bağlı. Ben önce 2 yemek kaşığı koydum yeterli olur diye ama sonradan 3 kaşık daha ilave ettim. Portakal piştikçe biraz ekşi tat aldı. Şeker oranı tamamen size bağlı. 1 su bardağından 1 parmak eksik nişasta. Soslarda kıvamı sağlamak için 1 su bardağına 1 dolu yemek kaşığı ölçüsünün iyi olduğunu söylemeliyim. 1 litre süt için ya da 1 litre portakal suyu için 1 dolu su bardağının tam kıvamında olduğunu söylemeliyim. Ben 4 su bardağı portakal suyu kullandığım için 1 bardaktan 1 parmak eksik nişasta kullandım. Ve önce ocağa koymadan önce çırpma teliyle iyice karıştırıyorum. Evet, ocağın üzerinde de yine çırpma teliyle karıştırmaya devam ediyorum. Yine kaynamaya başladığı zaman altını kısıp kısık ateşte 3-4 dakika pişiriyorum. Gördüğünüz gibi yine akarken çırpma telinin üzerinde kalıyor. Kıvamı olmuş demektir. Bir yandan karıştırarak bir yandan pişiriyorum. Neredeyse oldu. Evet, onu da önce soğuttum biraz. Karıştırarak sürekli. Gördüğünüz gibi hem akışkan hem koyu bir kıvamda. Krema katının üzerine boşaltıyorum. Yine her yerine gelecek şekilde güzelce dağıtacağım. Bütün malzemeler bol bol büyük bir tepsi için yeterli oldu. Bunu önce söylemeliyim. Küçük tepside yapacaksanız, küçük kalıpta yapacaksanız ölçüleri kesinlikle yarıya indirmelisiniz. Bu ölçülerle büyük boy borcam gördüğünüz gibi ağzına kadar malzemelerle doldu. Kenarda gördüğünüz portakal dilimlerini ben Instagram hesabımda gördüyseniz eğer fırında kuruttuğum portakal dilimlerini şekerle buluşturup şerbetin içinde saklıyorum ve böyle kek pasta yaparken kullanıyorum. Sunum aşamasında onları kullanacağım. Dilimleri keserken bıçağın üzerinde kalanları kağıt havlu ile mutlaka silmelisiniz. Kare dilimler halinde ben kestim. Çok bereketli, bolca dilimlerim oldu. Evet, süsleme aşamasına geçebiliriz. Ben üzerine nane kullandım. Hazırladığım portakallardan kullandım. Ama size şerbetli portakal yoksa portakalı yuvarlak dilimler halinde kesip onu da 4'e bölerek aynı görüntüyü elde edebilirsiniz. Yani portakal dilimleri çok yakışacaktır üzerine. İlla da şerbetli olması gerekmez. Dilime bir tane portakal dilimi koydum. Sonra da göreceğiniz gibi nanelerle birlikte servis yaptım. Kahvenin yanında, çayın yanında bence çok şık olacaktır. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Açıklamalar kısmında ayrıntılı tarifini bulabilirsiniz.